Rizari Saman, usia 53 tahun. Keluhan saya sebelum menggunakan Smart Detox, saya punya penyakit batuk batuk yang luar biasa. Jadi kalau batuk itu saya nggak berhenti Pak. Batuk terus sampai kehilangan oksigen dan pingsan. Pernah satu saat pingsan tuh terjengkang ke belakang, ada yang tajam sampai bocor gitu ya. Yang kedua lagi tidur sampai dengan jatuh ke bawah. Sangat luar biasa batuknya ya. Saya juga nggak tahu itu batuk apa. Satu lagi saya tidak tahan pedas ya. Tidak tahan pedas, jadi makan pedas sedikit udah langsung buang air yang banyak. Tapi alhamdulillah setelah melakukan Smart Detox, batuk saya sudah tidak pernah pingsan lagi dan saya jadi penikmat makanan pedas ya. Penikmat makanan pedas. Dan bonusnya berat badan saya dari 91 jadi 81 Pak. Bu. Ukuran celana 40 jadi 35. Ya, kemudian saya melakukan mainten dengan Mistika dan lumayan setelah seminggu lingkar pinggang dari 95 jadi 91. Jadi ukuran celana turun lagi 34. Terima kasih Smart Detox.